BJP bodolo taisa joining panda khlaijakmani nukjak phiroka. Tini October talni 29 salmari srang salo Gulagati Community Hall nogo 17 Gulagati Mondoli Nuajimung bai Bharatiya Janata Party ni joining panda kotor khlaijakha. Tripura hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmung bai 17 Gulagati constituency ni bisingo khopjaknai Pekuarjola Jormojoy Nogorni bisingo khopjak Gulagati Community Habanogo joining panda khlaijakha BJP bodolni. O salo 125 family ni 487 voter juda juda bodol yakarwi BJP ni bana romkha. Borokno bana yapharwi khabai khukbai lamsokha Tripura hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha, kwcham MLA Birendra Kishore Debbarma, Gulagati Mondol President Narayan Debnath, BJP haste General Secretary Doctor Bipin Debbarma, Sipaijola GS Rajesh Debbarma khobwi kubuni juda juda adongrok. Bwswk voter, bwswk family tini aro joining khaikha sir? Tini Bharatiya Janata Party je Gulagati Bidhan Sabha ni bisingo Pekuarjola ADC village, aboni bisingo prai Tipra Motha tei CPM dol yakarwi 125 poribar ni 487 voter tini Bharatiya Janata Party o samil wngkha. Borokno chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Sahaji, tei chini rajyoni jonopriyo sabhapati totha sangsod Rajiv Bhattacharya jini netritwe o tini borok somoi, mane somoi upojogi je somoi sothik somoyo sothik siddhanto nawi tini borok Bharatiya Janata Party o samil wngwi nai, chwng borokno khabai khubai lamsogo. Kha thansa khai, kha baksa khainai chwng agami dino chini je TTADC elaka wngthu ba Tripura rajyono kaisa ek model Tripura rajyo swnamnani, ek model ADC village je swnamnani, abono chwng sothik disai, sothik samung khaina bagwi tini jara phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Agami dino atwi khaino chwng teibo kwbangma jaga join khainai, teibo joining khairinai chini dolo kwbangma Bharatiya Janata Party, Modi Manik Saha jino bahai khainai, agami dino chwng samung teibo kwrak khainai chini Tripura rajyono ekta naithok Tripura rajyo ADC no ek ADC, shreshto ADC bahai khe swnam manai chini Modi Manik Saha jini je imang abono chwng kubui khainai hamwi tongo. 2026 nirbachono chwng abohai khaino jagai jagai kwbangma chini ADC ni protinidhi rwui chwng agami dino ADC o je sorkar achuknani aboni lokhono chwng samung khlai tongo. Bo party yakarwi phikha sir? Tipra Motha tei CPM ni tongo jang. Sir, uram uram no tabuk o talni bisingo je nugwi mankha je kwbangma jaga no jonojati ongsoni bororok no bisi BJP o joining khlai tongmani mangpili. Tabuk bo bahai wngkhana jonojatini ni borokni bisingo je khapang kha chuku chuku khe BJP salbrum no salbaria je joining khai tongmani. Bo bahai future wngnai abo hai khe tini omo hai joining program wngwi tongmani. Joining wngmani karon ekta no bwskango ADC chongmari tongo. ADC chongmari no naharwi karon thangnai jara tabuk sorkaro tongnairok, ADC o jara sorkaro tongnairok, borok jebabe protishruti rikha, borokno kwbangma imang phunukha, election result mani poreno onek kisu manwi thangnai hinwi bo sakha. To tabuk borok ekta hotasa wngwi nai je CPM no bo 25ta bosor naikha, TUJS no bo naikha, IPFT no bo ek somoy naikha, tabuk jara bottomano sorkar tongnai borok no naikha, aboni bagwi borok kaisa uansukha je agami dino chwng BJP no ekbar chwng achugrwi nainai. Sadharon borok, borok nini politics bai bujiya. Sadharon borok wngkha nini elaka o tamo samung choli tong, jonogonni bagwi tamo samung khlaijak kha, specially chini Tiprasani bagwi Bharatiya Janata Party ni sorkar je samung khlaijagwi tongo, abono biswas khaino sadharon borok emono biswas khlaio je Modi Manik Saha ni madhyameno chini Tripura rajyo o kunu kichu khlainani sombhob. Tabuk jara chwng jot je tongmani, o jot ni madhyame agami dino chwng ADC o samung khlainani chini je lokho matra chwng khlai tongo, khlaibo thangnai. Kintu borok ekta somoy phai ekta hotasa je, mane bwkhao uansukmani phaio je o dolno rwui nai chwng ADC o kunu serokom development nukliya, lama, current, twi je khlaimani rajyo sorkarni madhyame khlaijagwi tongo. Jara bottoman tabuk ADC o sasok tongnai, borok borabor sothik bhabe je rang puisa thangmani borok implement khaimaliya, aboni bagwi jonogon ekta hotasa wngwi nai. Tabuk na chwng ekbar BJP no ADC o achuk rwnai, ADC o achuk rwnai, Tripura rajyo jebabe development khai tongo, ADC no teibo special babe bahai khe special package rok rwi kwbangma rwi bahai khe development khai manai, borokni abono uansukmung. Tabuk chwng nugwi mankha alliance partner Motha bai BJP ni alliance partner ni bisingo. Tabuk Motha bo BJP no dusbero, BJP bo Motha no dusbero hwnkhe Kwnwini bisingo abo hai tamni bagwi wngkhana je tabuk je tei waisa omo hai khe bwskang election ni movement ni bagwi de hai wngkhana soi soi jonojatini hamkraini bagwi samung tangnai bobo hai phirokmung. Jeta alliance o tongwi nai dus bero hinwi kok kwchwmani. Onek somoyo chwng nogo bo bihik bwsai rok jeswk phano hamjagwi songsar family chalogwi tongdi. Kisa misa abo poribar kaisa jemon walaimung phaitwi alliance party o bo abo kisa misa tongnai no, he? Ekta abo kunu kaisa jaga hoito miliya wngwi mano, kunu jaga motadorsho chini miliya wngwi mano. To abo hai onek somoyo ongo songsar kotorma, family kotorma ba, jehetu ek logi se tongwi tongma ba, kisa masa to abo edik sedik kok hoito ba salaijago, borok bo dus bernai abo policy, abo politically policy, abo jara politics khlainai borok ekta policy swnamwi nijera moidhye abo kaisa onek somoyo kunu bisoi twi nai chwng kok banglaio ba onek somoyo chwng hamwi bo thango, ei abo hai policy. Bwskangni ADC chongmari o bahai BJP bai Motha alliance da tongno? Alliance to chwng tabuk tongwi tongo rajya sorkar o, ADC o alliance kwrwi, ADC o to chwng chini opposition, chwng jebabe birodhi dol ni bhumika, chwng birodhi dol no palon khai tongo, rajya sorkar o alliance wngkha, rajya sorkar ni chwng jut dharma palon khai tongo, kintu ADC o to chwng kunu jaga, norok kunu jaga likhito ba written no nukha ba, chini bo MDC rok tongo, elected person rok tongo, borok kunu jaga EM rok hapmani nukha ba, nukya. To chwng ADC o chwng je opposition, agi jemon opposition, chwng tabuk opposition no. Se aboni bagwi chwng agami ADC alliance wngnai de wngya abo somoini sapekhe adare wngnai. Kok abo high level o kok cholinai. Obosoi chini senior leaders rok abo saka level o kok cholinai, bo porjaye thanai. Tobe khai chini je tabuk uansukmani Bharatiya Janata Party ekok sorkar gothon khlainani dige chini mur thangwi tongo, chwng gothon khlainai. Bidhan Sabha bisingo Pekuarjola area kwlaio. Rangchakni mari kiching khapani khachuksung. Chengwi tongo terni mol. Norok jotono koinai o terni molo kha srangwi tongnani bagwi. O molo khapang srangwi kha rwmam sao. Tei kwrwngdi hukumu panda bai. Hukumu pandao kwrwngnani bagwi norok jotono koinai Khorang Musical Band bai kwrwngdi taklaini o bisio belai khwnatok khwnatok rwchapmung tei mwsamung bai supjak. Norok jotono hambai. Kokra kokra nini khwnai, kokra kokra, kokra kokra nini khwnai. Khwnai koirom koirom chosma thup teri, khwnai koirom koirom chosma thup teri. Yalwkti mwchang sukha, naithok sukha. Hambai jotono no khulumkha. Taklai o bisio ama osa mwtai, hai khe Lokhi puja, hai khe ba Kali puja o. Kebo jodi chwngno program nang tong kha khe, chini o Khorang Musical Band bai kwrwngdi. Jotono no hambai, khulumkha. Hello everyone, ang Anamika Reang. Norok chwng bai kwrwnglai sukhe bwskangni Durga Puja, Kali Puja, trepho tringo Khorang Musical Bodol bai norok kwrwnglai maio, khakchangha. O nono hamjakmani. Bekereng bising bising reke reke wi. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, taklai osa mwtai, hojagiri tai Dipaboli o. Chwng sal brum brum no nok nukhungni twi samung pailaiya, uaisu uisu tongthokna bo nango. Norok uaisu uisu srapsani bagwi tongthokna muchung kha hwnkhe Khorang Musical Band bai gwdaldi. Hwnkhe norok bai chwng malai mannai. Belai belai kheno hambai. Khulumkha, bwskango kwthar osairi mwtai phai tongo. Amoni bagwi norok chini orchestra rok nainani muchungkha hwnkhlai chini aro kwtal kwtal rwchapnai kwrwng, mwsanai kwrwng, tamnai kwrwng phai tongo. Chini Saraswati osani mwtai haino twiwi chini cultural, chini music, Khorang Musical Band o kaham kaham kwtal naina muchungkha khe norok festival tring, osani mwtai, nini Saraswati, nini Lokhi Puja, joto jaga norok naimanai, kaham kaham rwchapnai kwrwng phai tongo, phaidi, jotono makhrum sakhrum nailainai, okra chakra cherai khonai, jotono naimanai, phaidi tangsa norokno rwchapmung rwchapwi khwlai rwchapnai. Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha, hei! Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, nwng bai malai khe aswk tongthok, kwichi kono phaidi gana o. Sakur hoi thang phano, bwkha le hoya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya. Saraswati Lokhi haino nungma bo paya. Khorang, khorang, khorang bodol. Hi. Hello. Chwng Khorang Musical Band. Chwng Phainai bwskangni ter rogo norokni bagwi chwng ready wnglaijak, phan thonlaijak, kha khlaio norok bai daktino malaiyano hwnwi. Chini screen o norok nugwi manano number rok, aro rogo koktwk bai kwrwngdi chwng bai malainani bagwi. Tai thangnai bisini haino chwng taklaibo norokni bagwi kaham kaham rwchapnai rokno twiwi phaijak. Mwsanani, tongthoknani, norok bai baksa gwdalnani, norok bai baksa halok manjunani bagwi chwng taklaibo phan thonlaijak. Hambai. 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 Hai tongbai, ang norokni takhuk Manik Debbarma, jotono ani khulumung yapharo. Tabuk to special Diwali festival bwskango phai tongo, abagwi norok jotono no happy Diwali advance yapharo. Gabairok, norok ano Yarwng musical band o bo nugwi tongo, tei aro rwchabwi tongo, tei taklaibo rwchapnai, abono karibo ang taklai tei kaisa band o bo ang rwchapnai, abo wngkha Khorang Musical Band. Khorang Musical Band taklai Diwali o norokno tongthokna bagwi, norok baksa tongthokna bagwi phai tongo nokni amchai kami rogo. Hwnkhe bairok aswkno ang sana thango, taklai Diwali special o ang Yarwng tei Khorang o duita band baino ang taklai rwchapnai.